Action. Eh, dah. Kalian banget si Eka. Udah jam berapa ini? Mau ke lubang tenjo lagi. Ke lubang Bang Tenjo. Kondangan ke Bang Tenjo. Action. Bang Tenjo. Action. Eh, dah lama banget si Eka. Mau kondangan ke Bang Tenjo. Dia seribetnya di situ. Bukan lambat, lelet ya, gue lupa. Malah gue mau lambat. Action. Bang Tenjo ya. Nih, Apa, Bang? orang gila lu juga pikir si Eka nanam pisang di pacul gua. Pilok ah, masa dia saya kan bisa pacul. Nih, ngapain joget-joget? Enak lagu deh, Bang. Si Eka nanam pisang gua di pacul. Saya ilok ah, saya kan